Ende si paingot sian aka anak ni sikora taringot tu holong ni roha. Gugur do rohaku di ben hata na denggan nikudo. Rajai do napuna aka pambahenaki aka endeki panurat ni napade manurat do dilaku. Umuli do hosian aka anak di jolma. Janggaleman do use ni bibik, janggaleman do use tu bibirmu. Alani do bahi ni pasu-pasu de pataho sa leleng-leleng na. Hohoson mapodamu tu gotimu ale ulu barang. Rodi hamu liaonmu do hato ngamonmu. Semarat tu ma hamu liaonmu. Porat baho magureta humokop hasitongan do haserepon ni hati goran. Jadi ajaron ni siamunmu maho mambai aka halongangan. Tajom do aka sumbiami. Maragial ma aka bangso tutor ni patmu. Ditorisi do aka ate-ate ni musuh ni rajai. Ia habang samia lebata hot do go disaleleng-leleng na. Tukot hati gora do tukot ni harajaon mi. Di haholongi ho do hati goran. Jala di hagigion roham do hajahaton. Alani do bahen di miyakon di batam. Miyak halas ni roa sumurung sian na tu aka donganmu. Kota mir aloe cendara do aka udosmu sudena las do roham di bahen aka panghinalawan na piniltihan sian aka bagas gading. Aka buruni raja do itonga-tonga ni aka haholonganmu. Jong-jong di siamunmu do orani mapakaian sere sian opil. Tangion ale buru hasian jala peling pinggolmu jala halupahonmu halupahon bangsomu dot bagas nyambangmu. Asa di halomon rajai hina ulim aibana do Tuhanmu jalekon ibana jalekon maksobat tu ibana ho. Dohot do boru tirus akan namorani bangsoi masih holhon bohim magdongan sidua. Marmulia sututu do boruni raja di bagasan bilut na pinusa do sere do pakaian na. Magpakaian niangit do ibana di Tokyo tu rajai akan na magbaju ale-ale na ikut sian pudina di Togion tuho. Maglas ni raja magrolok na sida di Togion. Lau masuk tu bagas ni rajai. Akan anakmu masuk mikat amamu. Babakitomu mana sida kami pangarajai dilihat putibion. Saya puji aku do gua ngumak sudut-sudut. Alani pujion ni aka bangso maho sa leleng-leleng na.